kanqa esposoy nispa. Jobmi ninqa Mariam esposoy kanqa y Mariapas ninqa Jobmi esposoy kanqa. ¿Cuánto dicen amén? Ayuno pensamientoyuq, vigilia pensamientoyuq, alabanza pensamientoyuq, orakuy pensamientoyuq, hermanos míos, hermanakuna yanapay pensamientoyuq, fiestapaq prometikuy pensamientoyuq, ministerio tocay pensamientoyuq, Tayta Diospa palabra pensamientoyuq, kayna Espíritu Santowanmi iskaynin qallaykunqa Dios servikuyta urikuykuspa. A su nombre. Iskaynin ayunoman piensanqa. Iskaynin iglesiapi casarakurayman piensanqa. Iskayninmi hermanos vigiliaman piensanqa. Iskayninmi fiestamanta piensanqa. Kayna kawsakuyta munay, hermano mío. Nanay karunqa, sasachakuy karunqa, iskayninmi kanqa. A su nombre. A su maravilloso gloria. Predicanqa poder del Espíritu Santo. Predicanqa Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa hermanos poderninwan. Kaynam derramakunqa Tayta Diosmanta. Esposan orakunqa, paypas orakunqa, paypas ayunanqa, esposanpas ayunanqa, hermanos, enemigopas manchakunqam kay tukayta. Agradecuychik. Rapidito guarnatami llakisqa purinqa. Pisakuspa, pisakuspa purinqa. Hermanos jóvenes, hermanos los que no son casados todavía, piénsenlo bien. Mamakuna, taytakunapaqpas, qamkunapaqpas consejo kay. Rimapayay wawaykita. Parlapayay churikita. Claro, hermanokunaqa kanan siervokunata qawaykuchkanchik kaypi iskayninta jovenkunata. Mana munachispachu ofrecespayuniki. Qawakuya pasakuyllapipas decentemente. Qawaya pasakuyllanpipas humildemente. Kayna siervokunapa ukun limpio. Pero kananqa, hermanos, warmikunaqa imatam prefieren? Chay, hermanos, torerokunatam prefieren. Tinkuy, tinkuy pantalonkunata prefieren. Tuqu wasakunatam prefieren. Tuqu muhukunatam prefieren. Hawallanmi chay belleza. Pero ukunqa está lleno de basura. Allin kawsakuyta munayqa. Ama qipa punchawta waqachinakustin pinsayta, chayta munaychu. Chay hawallan suma sumaq maquillasqa runaqa wacharachisunaykikama, wawa kuranaykikamalla ladoykipi sayanqa. Chaymantaqa pasakunlla. Mana pasakuspapas manam ayuno oracionpi compañasunkichu. Qipanchasqam purinqa. A su nombre. A su maravilloso gloria. Kayllapi Tayta Diosman hermanos, palabra.